Ja, Pétur, þið eru Íslandsmeistarar, hvernig bara svona tilfinningin? Hún frábær. Þetta hérna alltaf gaman að vinna titla og sérstaklega núna að vinna tvöfalt og við unnum árið fyrra líka, þannig að þetta er erfiðasti bikar sem hægt að vinna, það árið eftir. Þannig að ég mjög stoltur af þessu liði mínu. Svo segir þeir að verja titilinn, hver er svona verið líkillinn að þessum góða árangri? Bara liðsheild og náttúrulega ótrúlega mannskapu sem ég hef og allt í kringu Val sem er boðið upp á. Ég er með frábæra mannskap í kringum mig og svo er ég með allar þessar stelpu sem eru bæði ungar og gamla sem eru mikli karakterar og vildu bara vinna. Þetta var bara fókusar á það að gera eitthvað sem hefur ekki verið gert lengi að vinna árið eftir titil. Sleikur í dag, hann var svona svolítið tryggi. Já, hann var það og mér fannst við líka á mjög stórum kafla mjög þreyttari leiknum sem er ekkit skrítið en hér komum vel inn á líka svo með skiptingunum. En svo er þetta líka það, þú veist að þú mátt ekki tapa honum og þú þarft eitt stig til þess að klára leikinn og þetta eru oft trykki leikir. En mér varst að spila þetta seinni hluta af seinni hálfleik mjög vel. Núna stutt í næsta leik að Slavia Prag út í Tékklandi, hvernig svona bara líst þér á það verkefni? Mér líst bara vel á það, mér finnst við að sjensa að hérna, setja eitt mark á til að byrja með, það er 1-1. En mér finnst við eiga möguleika en auðvitað þarf að eiga góðan leikamóti, það er alveg lágmark. Komið eitthvað um hann svona upp í hugann að hvíla meira í þessum leik? Nei, ég hugsaði bara fyrst og fremst að klára Íslandsmótið. Ekki hvort að við höfum að spila leik eftir 5 daga, 4 daga eitthvað. Það var bara spurning að klára það sem við vorum í. Ertu eitthvað farin að veist, horfa á næsta tíma? Alltaf ekki að vinna þetta í 3 ári í röðu? Það er alltaf markmið í okkur hjá Val. Verður þú ekki áfram með liða á næstu leikti? Ég held ég að hljóta á þeirra. Takk hérlega fyrir.